dn a tig o ari na ndongan a torog. Di ko pgpantonan. Na pphanaw dn ko sa dala a manga minar. Kano nano na wangko a kipkilaw dkn. Kamawatan a sa dinding. Kakagiya sirini bo. Arini bo na ko niyan. Sa didi na sino ko ron na dino kadirido. Kanay ino miyangaribo. Angin na makorinibo. Kasar ka aya toman. Na miyakatoong ka bo sa ogarin na naranon na. Ami pngangarig ka. Ako miyakambelabela. Nanay no miyangaribo. Angin na makorinibo. Na kadin kami pngangarig. Sa ina on na rinibo. Ena di ta pphagobay. Ena di ta magoragis. Kalaan dman na binom iyaribo. Kapnggiginawai. Kaberak na berasabap. Sabapan sa ladka. Amalang na sorang na korang na sorang kono. Katano di kare di bonam. Kaw bka dn a bipikir sa di kong karibonan. Sa makaron dn ako ron na bo mikoporakan. Ako kekarang karibon. Ako pekekarang kota. Na dowa ta dn a karang. Na Ipn.